Aja awak disuruah di guru sekolah. Ha? Ha? Indak pakai baju sekolah tu. Ha? Ya. Ya. Hah? Ya. Hah? Tu, ya, ya. Kecek jauah nan ati tu. Hah? Nga tugiak jang. Hah? Jan hantam ka bawah ko. Hah? No, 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 no. Nak, nak, nak. Guru memang masuk mambu yang jiang. Masuk, masuk, masuk. Kabar kita dulu. Oh ya, siap, gerak. Istirahat tempat, gerak. Hari ini, sebelum Bapak mangasiah pengumuman, Bapak ambil absen dulu. Jihan. Maya. Aguih. Rizky. Oke, Rizky, apa kabarnya? Amak di rumah? Hei. Jihan? Baa keadaan? Ketek baa? Auih. Maya baa? Pania. Agus baa? Auih lah. Oke. Ini Bapak panggil siswa dari ribuan ratus siswa di sekolah ini, walaupun hadirnya empat orang, tapi kita dapatkan kabar gembira bahwasanya kita diliburkan. Wah, alun bubar, leh. Bubar sih. Jadi, setelah diliburkan beberapa tahun ini, besok Bapak WA ya, adik-adik, atau siswa, kabarkan seluruh kawan dari ribuan ratus itu. Paham semuanya? Paham. Hari ini kita bubarkan. Bubar, jalan. Corona berakhir. Alah, lamo indak sekolah, bako arah ko. Laki tinggi batang pinang ko. Eh, bro. Ko sia lah sia, weh? Oh! Manga siko? Siko sekolah ni. Sia lah sia, weh? Sia. Nan acok-acok pakai gantai. Yang awak corona lah bara tahun, Bang. Sia nak, berarti kamari disuruah guru, kan? Iyo, tadi di WA awak. Suruah sekolah, cik. Suruah sekolah, iyo, ya? Jago lalok. Yo, ang tadi ngomong lah tu lah panjang. Kakuali. Kakuali. Nan si Bisu. Ah, nan si Bisu. Yo, tadi kecilnyo sadang anu, kan. Tapi muko foto SD pak dulu ni. Oh, wajah-wajah. Nak wak kan sia gini. Awak nak cen no, si Maya. Oh, Maya. Iyo. Iyo, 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 iyo. Ndak Luna Maya tu lah. Luna Maya iyo lah, wak. Eh, ndak, maksudnyo. Maya. Nanti. Tenang ini. Oh, selamo di Panjang gue. Masih pakak kan? Iya. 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 Apanya perkembangan ndak disuci lah, tengkak lah gini. Awak banyak. Awak banyak di murid, anak 5.000-an. Tapi kok tinggal satu? Siap. Woi. Woi. Cukuik, cukuik. Oh. Ndak, Pak Guru awak takana, awak. Jam bara mai tibo e? Oh, iyo. Tapi kini sudah sekolah. Wah, langau urang tapi internasional iko. Tapi ndak tahu urang lah aja. Masih nak. Siswa-siswa di sekolah ini diharapkan untuk berkumpul di halaman segera, segera. Diulang lagi, untuk seluruh siswa berharap berkumpul di halaman. Terima kasih. Bah. Apak dia ni. Apak dia. Itu nak ngarati dia. Eh, ngarati. Sahabat yang Apak dia. Eh. Pak, Pak. Ayo, Pak. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sudah lebih 2 tahun ini sekolah diliburkan. Dan sekarang anak-anak sekolah dari ribuan ratusan sekolah, siaplah disekolahkan lagi. Saya berharap di sekolah ini hadirkan anak siswanya. Tapi nggak apa-apa, kalau orang tuanya di sini nggak apa-apa saya. Ndak, awak murid, Pak, Pak. Murid Pak, Pak, Pak. Ndak, Pak. Awak ko, kami ko murid. Maksudnya, Pak? Murid apa nan murid ribu banyak tu, Jihan, Jihan, ya. Kenapa aku si bisu, Pak? Si Rizky. Ang si Maya. Ya. Terkenal, Pak. Dia bercanda, Pak. Saya nggak apa-apa. Walaupun kita dah lama jumpa sama orang tua, Bapak bercanda nggak apa-apa. Yang penting anak Bapak semoga bisa kembali sekolah kembali. Indak, kami ko murid apak. Ko si Maya ko ha. Apa? Saya nggak percaya, Pak. Mambiak kapi unduang samo-samo jo, Pak, urang lagi ko kena apa tu? Caliaklah bibia ko ha. Maya ko ha. Saking lamonyo corona libur panjang ni, Pak, ko. Apak agak goyang, Pak, badan ni, nak. Awak tambah tuo, nak. Ya, nak lah. Kok anak, anak malu di mana ada murid mo? Itu bisu. Eh? Bisu, bisu. Ayah, eh? Ndak ayah si bisu. Manga ayah si bisu, Pak. Inyo bana sampai urang tu. Sampai ibu urang tu. Ikuti, eh. Ayah si bisu, Pak. Emosi tu, Pak, deh. Maya ko, Pak, Maya. Aku ya. Rizky, ini kapan diam? Ada yang bilang. Oh, oke, terima kasih, Pak. Pak. Jadi, Pak, yuk, murid, Pak, Pak, siswa. Siswa yang tapi kebetulan ada sekolah. Susni balik lah. Jadi hari ini, ini siswa yang ribuan yang kemarin yang hadir. Ayo. Bapak, kapak, Pak, kapak, murid. Siswa. Jadilah untuk anak-anak kasadonyo, beri berita kabar ini ke kawan-kawan lain dari ribuan ratus. Jadi itu kabari kita sekolah mulai hari Senin besok lagi. Jadi, Pak, silakan. Bara anak, Pak? Anak awak duo. Pak, kenapa? Maya? Ndak salah, Pak. Wah, lawan, ah. Ada mah duo beradik, Pak. Bangkit pun kita. Anu, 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 anu. Ah, ada pertanyaan lagi? Sebelum ada yang bertanya, saya bertanya, dari ribuan rasus tu, apakah meninggal karena corona? Bagaimana? Disangko libur salamo, Pak. Urang awam kan tingga sabaliak aia, buek dama. Untuk Jihan, gimana teman-temannya? Teman. Aduh, teman tu, Pak. Azan kan? Teman itu, Pak. Teman, Pak. Agam. Agam. Oke. Untuk Agus, kawan-kawannya gimana? Kawan surang, Pak. Surang nyo? Iyo, Pak. Ndak ado kawan lain doh? Ndak, Pak. Awak ribuan ado kawan doh? Hisap eh kawan ni surang. Iyo, Pak. Untuk Rizky. Rizky. Oi, jangan disupakak lo. Iyo, Pak, oh, lu, ah. Rizky, kawannya. Mati bapaluah je. Mati lalu. Oh, dia lah. Mati. Iyo, meninggal dia. Untuk Maya? Awak oke-oke, Pak, tapi kawan awak surang, Pak, bapaluah sabaliak, ya. Bapanih, Pak, taan. Apak iyo tagak nan galak-galak tadi. Iyo. Oke, baiklah. Kalau begitu, berarti semua seluruh ribuan ratus siswa hanya tinggal empat, berarti tinggal 1096 orang lagi yang sudah meninggal. Mari kita bersama mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Semoga ditempatkan di sisi yang sebenar-benarnya. Tidak. Oke, terima kasih untuk hari ini. Siswa silakan bubar. Berarti sekolah bisuak lai, Pak? Yo. Senin bisuak. Senin bisuak. Berpakaian sekolah. Oh, kini kuliah apo manga, Pak? Baju bebas tu sajak anu patang. Karena disengaja pakai baju bebas supaya baju jangan dulu. Oke. Kita dulu. Salam dulu. Bubar lah, salam dulu. Bapak itu mantap semangat. Lah tuo murid sado, eh. Cubo katokan corona. Ah, mati lah.